Refugee, nomadic people amasung immigrant sing makoi masagi oiba politics leite haina NSCN-IM gi luchingba singi manungda ama oiriba RH Raisina phongdokhre magna thadorokpa cherol amada makoida political community amagi membership piba natraga makoina sangsilagliba leibak amagi citizenship pibadi yai adubo atopa mi gi leibakta tonganba homeland natraga tonganba state amagi damak refugee sing natraga immigrant singi group amana political movement ama chathaba haiba Yellow missing amasong makoigi lamda leiriba thadok naba yadraba hakki mathakta leinadaba thawong amani hairi maangna makha taraduna aranba tawba singdage semjin sajinba che sangsing loinana leibak amagi citizenship tanba habse leibak adugi mathakta tawba crime amane yellow mi miyoi sing namthanaba yellow miyoi amage leijariba lamda mapal lamdagi lakpa miyoi sing thamjinba habase colonialism amadi expansionism gi thawong amaga chap manaba condemn tawningai ne lam natana Nation state amagi manglan sagatpa yaroi lam haiba asi leibak amagi yumfam ne miyam amadi politics asi lam amagi puwari gi achetpa yumfam da sagatpani hairi